Yie se mv zeiz zunh doz, mv baac yie gorngv maaih buonv-gunv nyei gouv. Naaiv se benx gouv, benx loz-hnoi wuov Noyaa. Ih zanc naaiv jang gorngv mangc taux Sui-Nauz Doqc gorngv wuov Tin Deic Douh, Tin Deic Douh gorngv taux Noyaa lungh ndiev. Mv baac nqa'haav daaih gorngv taux Matv^taai, gorngv taux ih jaax hnoi. Nor mbuo buatc maaih i kang gorngv taux Noyaa nyei wuov lungh ndiev se, Noyaa se yiem mbuo gorngv taux wuov zinh ndaangc zeix lungh zeix ndau nyei ziangh hoc orqc. Mbuo buatc nyei wuov naaiv baamh gen naaiv haaix dauh mienh yiem ndaangc jiex norm baamh gen? Wuov hiuv duqv Aa^ndam norm lungh ndiev, Aa^ndam yiem ndaangc jiex. Tin-Hungh zeix dauh dauh mienh Aa^ndam. Mv baac Aa^ndam bun njiec nyei zeiv-fun njiec taux Noyaa naaiv benx nduoh doic, nine generation, nduoh doic mienh oc, benx nduoh doic mienh aqv, Noyaa naaic. Liuz nzunc mbuo buatc zinh ndaangc Tin-Hungh zeix Aa^ndam daaih, ninh yaac buang waac Aa^ndam gorngv, bun meih hiaangx daaih, meih ziouc bun hiaangx daaih buangv nzengc lungh ndiev. Nqa'haav gengh Aa^ndam ziouc bun hiaangx daaih buangv nzengc lungh ndiev ziangh hoc liuz hnangv nor, baamh mienh duqv dorn duqv sieqv, duqv duqv baamh mienh sieqv nzueic oc. Doh mienh dorn buatc baamh mienh sieqv nzueic, yaac njiec daaih ginv deix baamh mienh nyei sieqv longc zoux auv. Mbuo loz-hnoi haiz mienh gorngv jiex gouv gorngv, zinh ndaangc wuov dauh wuov buoz-taanx dorn duqv fin-mienh sieqv longc, weic zuqc buoz-taanx dorn naaic maaih buonc benx doz. Ih zanc mbuo yaac buatc Ging-Sou yaac gorngv daaih hnangv, Ging-Sou caux loz-hnoi mbuo gorngv nyei gouv naaic, nitv fatv nitv fatv deix nyei, mv nangc go mv nangc go, weic zuqc mv maaih sou mv maaih nzaangc loz-hnoi naaic mbuo kungx zuotc daaih gorngv aqv. Zuotc mv nangc zien lorqc haic, mv baac ih zanc Ging-Sou mbuo buatc zien nyei, gengh maaih nyei. Doh mienh dorn njiec daaih ginv baamh mienh sieqv longc nyei ziangh hoc naaic, longc ginv ziangh hoc Tin-Hungh gorngv, Yie nyei Singx Lingh maiv haih zanc-zanc caux meih mbuo baamh mienh yiem aqv, weic zuqc mbuo baamh mienh nyei sin naaic benx orv sin hnangv. Yiem naaic daaih bun mbuo baamh mienh gorngv mbuo baamh mienh nyei hnyangx-jeiv naaic mbuo ziangh duqv taux 120 hnyangx hnangv. Mv baac ih zanc mbuo buatc lungh ndiev mbuo mangc janx kaux maaih deix gorngv ziangh ga'ndaauv naaic. Mv baac mbuo ganh nyei nduov Iu-Mienh mbuo buatc haaix dauh hnangv naaic. Hnangv nor mbuo buatc deix zeiv-fun hiaangx jienv hiaangx jienv daaih ziouc, doh mienh dorn longc jienv baamh mienh sieqv ziouc duqv daaih bun njiec daaih fun-faatv naaiv fin-mienh. Ninh gorngv nqa'haav corc aengx maaih nyei, yie hnamv daaih ih zanc zungv maaih oc. Mv baac mbuo dongh haaix fingx mienh hiuv. Yie ganh zoux doqc sou hnangv, hnangv porv porv mangc hnangv, lungh ndiev mbuo mangc nor deic-bung, mangc liuz oix zeiz dongh naaiv America deic-bung mienh mv fingx mienh mv bei. Weic zuqc mv fingx mienh ninh gorngv taux mengh dauh longx, mengh dauh longx nyei mienh, henv nyei mienh. Mbuo mangc hnangv daaih nziex dongh ih zanc mbuo yiem norm deic-bung mv fingx mienh aqv. Nor yie naaic daaih mbuo buatc mbuo baamh mienh naaic jiez gorn naaic weic haaix nor? Jiez gorn Tin-Hungh zeix daaih longx nyei. Yiem naaic jiez gorn hiaangx camv jienv daaih liuz za'naaic yie naaic baamz zuiz aqv. Baamz zuiz sou cie nyungc, nduov bungx ding bungx jiem hoqc, nduov zaamv cim zoux hoic mienh, sou cie nyungc yie naaic daaih waaic jienv waaic jienv daaih maaih zoux orv nyei sic buangv lungh ndiev. Tin-Hungh buatc baamh mienh waaic nzengc yiem norm baamh gen. Tin-Hungh haiz jiex haic, hnyouv yaac hnamv nzuonx hnyouv mun, jangx wuov nzung hnyouv mun hnamv nzuonx. Jangx taux yie zeix daaih mienh ih zanc naaiv waaic nzengc. Tin-Hungh haiz nduov hnyouv mun ninh gorngv ninh oix mietc aqv. Liuz hnangv nor mbuo koi coc mbuo Tin-Hungh dorh mbuo oc. Hnangv Tin-Hungh Diex, Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv nyei en. Ih hnoi yie se mv zeiz nduov fin-saeng, yie yaac mv zeiz zunh doz, mv baac yie buatc loz-hnoi nyei gouv naaiv, Aa^ndam nyei zeiv-fun njiec taux Noyaa, za'gengh buatc maaih gouv longx gorx, maaih nyungc zeiv longx gorx. Yie naaiv yie dorh daaih caux jienv mienh muoz taan jienv hoqc taux, bun mienh muoz-doic caux jienv juangc jienv hoqc hnangv. Yie yaac mv zeiz njaaux haaix dauh, yie ganh yaac daaih fih hnangv nyei mv hiuv zuqc hoqc. Naaiv laengz zingh Tin-Hungh ih hnoi bun Ziouv dorh yie gorngv deix Ging-Sou, bun yie gorngv duqv mengh baeqc, yaac bun muangx nyei mienh yaac muangx duqv bieqc hnyouv, bun mbuo juangc jienv hoqc oc. Ziouv laengz zingh haic, koi nor bun Ziouv dorh daux gaux bun Ziouv nyei mbuox. Aamen. Mangc gaax, maaih norm hnoi, Ziouv Tin-Hungh gorngv mbuox Noyaa, Yie dingc hnyouv aqv. Weic zuqc baamh mienh waaic nzengc aqv. Yie dingc hnyouv oix mietc. Tin-Hungh ziouc gorngv mbuox Noyaa, Yie dingc hnyouv oix mietc baamh mienh. Mouz dauh baamh gen zuqc mietc. Yiem Tin Deic Douh da'6 zaang 11 caux 13 oc. Naaiv se doqc naaiv benx gouv hnangv. Liuz mbuo mangc gaax 11 wuov, Tin-Hungh buatc lungh ndiev mienh waaic jienv njiec, mienh kungx zoux orqv, kungx zoux doqc zoux orqv sic hnangv. Mv deix doqc hnangv oc, mienh muoz-doic, mbuo tengx jienv mangc. Liuz Tin-Hungh mangc lungh ndiev buatc baaic waaic nzengc, weic zuqc baamh mienh yietc zungv kungx zoux orqv zoux waaic nyei jauv hnangv. Yiem da'nyeic, yie mv zoux njiec naaiv camv oc, zoux njiec naaiv camv yie wuov, doqc deix bun mienh muoz-doic caux jienv mangc gaax wuov, weic haaix diuc. Weic haaix diuc yiem naaiv wuov da'nyeic Ti^mo^tai da'3 zaang da'1 caux 14 yie doqc bun muoz-doic mangc gaax oc. Baamh mienh kungx oix hnamv ganh hnangv, hnamv nyaanh, ceng haaix baac buang, zoux maux ki mienh, maiv muangx diex maac, maiv maaih en-zingh, maiv cing-nzengc. Ninh mbuo maiv hnamv mienh, nimc win, gorngv doqc mienh, maiv haih zanv ganh, zoux ciouv nzorng zoux longx nyei sic, maaic guoqv maaic gorx-youz, maiv hnamv zinh hoz, zorqv laangc hnamv ganh, zorqv laangc hnamv ganh oix duqv njien-youh, gauh camv hnamv Tin-Hungh. Beih zaangc zoux hnangv sienx Tin-Hungh nyei mienh mv baac hnyouv maiv nyiemc ninh mbuo sienx nyei jauv. Naaiv nyungc mienh mbuo zuqc simv nqoi. Hnangv nor baamh mienh zoux waaic oc. Nyungc-nyungc zoux waaic jienv njiec, Tin-Hungh buatc qiex jiez haic ninh oix mietc. Aav dangh mbuo buatc gaax Tin-Hungh hnangv nor zoux. Tin-Hungh ziouc, gorngv da'nqaang deix, Tin-Hungh ziouc gorngv mbuox Noyaa, Yie dingc hnyouv oix mietc lungh ndiev mienh, weic zuqc ninh mbuo zoux orqv sic buangv nzengc, buangv lungh ndiev. Mangc maaih liemh ninh mbuo, liemh ndau-beih yie oix mietc nzengc. Tin-Hungh gorngv mbuox Noyaa, meih oix zuqc gapv buoz nzangv. Naaiv buoz nzangv meih oix zuqc longc jiem haic nyei ndiangx. Buatc Janx-Meigaa gorngv cypress wood oc. Jiem haic nyei ndiangx, mv buoz nzangv meih oix zuqc gu'nyuoz nqenx zoux yietc qongx yietc qongx nyei. Meih oix zuqc ndau-ndiev nyouh haic nyei nie-zung naaic jienv gu'nyuoz, naaic ndipc nyei ga'nyiec. Yie oix bun yungh zuiz mietc mienh maaih naaiv seix zaangc weic zuqc mienh waaic nzengc aqv. Hnangv gorngv Ging-Sou gorngv taux gorngv baamh gen nyei a'ngunc biouv zuoqc nzengc aqv. Taux ziangh hoc siou taux ziouc gaatv aqv. Ninh oix mietc, mietc ninh ganh njoux cuotv Noyaa hmuangv doic. Dongh mbuo mangc mv zuqc lo bangc Noyaa gapv nzangv oc. Naaiv buoz nzangv oix zuqc hnangv naaiv nor zoux, ndaauv 300 ndorqc. Janx-Meigaa gorngv 300 cubit long, 450 feet ndaauv. Liuz jangv 50 ndorqc, hlang 30 ndorqc. Mv deix naaiv mv zuqc gorngv mengh oc, mangc hnangv. Naaiv caux Noyaa zoux nyei gong, Noyaa ei jienv Tin-Hungh zoux. Noyaa muangx Tin-Hungh nyei waac. 16, oix zuqc gomv, oix zuqc gomv jienv nzangc-liuh. Nzangc-liuh oix zuqc leih nzangc-sin 1 ndorqc hlang. Gaengh oix zuqc zoux yiem yietc bung nzangc-hlen hnangv. Naaiv poux nzangv oix zuqc nqenx zoux buo nzangc, maaih gu'nguaaic, maaih mbu'ndongx caux ga'ndiev. Yiem nzangc-liuh naaic njiec ga'ndiev naaic oix zuqc zoux norm fong muonh, yiem ganh nyiemc wuov. Zoux jienv fong muonh weic zuqc taux wuom hapv nyei ziangh hoc naaic wuov, ninh mbuo haih mangc cuotv ga'nyiec gorngv wuom hapv duqv ndongc haaix hlang, ndongc haaix ndo oc. Naaiv se Noyaa nyei douz zong nyei wuov zoux nyei gong, weic zuqc Noyaa muangx waac Tin-Hungh oix njoux ninh hmuangv doic. Hnangv nor mbuo ih zanc yie gorngv mbuox mienh muoz-doic, hnamv daaih mbuo zungv daaih zuqc muangx waac nyei. Yie yaac buatc mbuo yaac muangx waac nyei. Yie laengz zingh mbuo zungv ih hnoi cingx daaih. Yietc biauv mienh hnangv zanc gorngv yietc biauv mienh naaic, gorngv mbuo nyei auv fai mbuo fu'jueiv fai mau, mbuo ganh, meih benx auv fai benx nqox, mbuo yietc dauh ganh oix zuqc henv. Ndorm zinh nziouv hmuangx jienh fu-sux Tin-Hungh, jienh daux gaux tov Tin-Hungh. Weic zuqc wuov Noyaa naaic, ninh mv zeiz ninh siang biauv naaic wuov sienx Tin-Hungh fih ndongc nzengc. Mv baac Noyaa yietc dauh, laaix Noyaa ganh yietc dauh ninh njoux cuotv siec dauh. Siec dauh maaih haaix dauh? Maaih dauh ninh nyei auv, maaih buo dauh mbuangz caux buo dauh dorn. Weic Noyaa sienx fim nzie ninh nyei hmuangv doic, liemh ninh hmuangv doic duqv njoux nzengc. Hnangv naaiv yie longc mbuox, mbuox kuinx ninh mbuox mienh muoz-doic, se gorngv mbuo buatc mbuo nyei auv mau nor, mbuo ganh zuqc henv. Se gorngv mbuo buatc mbuo nyei nqox mau nor, mbuo ganh henv. Naaiv gengh buatc longx haic bun mbuo. Mbuo yietc dauh sienx fim longx aqv, haih njoux duqv mbuo hmuangv doic, haih biaux duqv ndutv oc. Naaiv yie oix mbuox mienh muoz-doic nduov, juangc jienv hnamv taux mv deix jauv nduov, mbuo ganh yietc dauh benx zuqc henv wuov dauh oc. 17, mangc maah! Yie oix bun mbiungc-suiv yiemx ndau-beih, yiem daic yietc zungv yiem lungh ndiev maaih maengc nyei ga'naaiv. Da'faanh nangh nyei maaih qiex nyei ga'naaiv oix zuqc daic nzengc. Oix zuqc daic nzengc maiv maaih yietc nyungc. 40 hnoi 40 muonz mbiungc naaic, haih maaih hnyouv zengx? Yiem hlang jiex mbong-ningv faaux mingh naaic, 15 ndorqc hlang naaic, haih maaih hnyouv zengx? Maiv maaih yietc nyungc zengx aqv. Tin-Hungh ninh hiuv duqv gorngv yiem ndongc naaic hlang caux maaih mienh haih faaux mbong. Daaih maaih mienh haih faaux ndiangx-dueiv, zanc mbuo buatc wuov yiem lungh ndiev maaih deix faaux ndiangx wuov. Mbuo buatc nyei mangc Việt Nam deic-bung maaih deix faaux ndiev ndiangx, nyau ndiev ndiangx guaix. Ninh yiem caux ziqc mbong guaix, faaux mingh 15 ndorqc liuz, maiv haaix nyungc duqv maengc cuotv. Da'faanh nangh haih nyorng haih doz ga'naaiv zungv oix zuqc daic nzengc. 40 hnoi 40 muonz. Mbuo mangc ih zanc Janx-Việt Nam deic-bung duih mbiungc naaic, mv zeiz gorngv 40 hnoi 40 muonz aqv. 3 mong ndanc ndanc nyei hnangv dangh mbuo faaux ndau-beih nzengc, buangv nzengc. Mbuo buatc ih jaax lungh ndiev naaiv yaac orv gau oc. Zinh ndaangc naaic mbuo buatc nyei wuov cuotv nyei sic naaic, cuotv deix baav. Liuz Tin-Hungh kuinx mbuo, heuc mbuo oix zuqc yiem seix zaangc, oix zuqc yiem horpc, oix zuqc hnangv Noyaa nor muangx waac. Lungh ndiev naaiv wuov jaax lungh ndiev, Noyaa lungh ndiev ih zanc yiem jienv naaiv. Mv baac ih zanc mbuo lungh ndiev yiem jienv da'fih hnangv nyei. Mbuo yaac haiz maaih ziex nyungc sic cuotv. Mbuo buatc nyei fai zinh ndaangc naaic wuom yiem guaatv mbuo deic-bung naaic deix baav gaax ndaaih-horngc cuotv tor zinh baav ndiangx-dorn hnangv. Ih zanc domh ndiangx ndongc haaix hlo yaac tor, biauv ndongc haaix hlo, cie ndongc haaix hlo tor nzengc. La'bieiv ziex horpc hlo daaih baac hnangv nor tor daaih tor jienv mingh nzengc. Za'gengh gamh nziex haic mienh muoz-doic, yie kuinx mbuo gorngv, za'gengh oix zuqc hungh, gengh zuqc faix fim, gengh oix zuqc zimh lorz Tin-Hungh njoux lingh wuonh nyei jauv. Mbuo baamh mbuo nyei orv sin naaiv mv gunv hnangv haaix daic, yaac mv benx haaix nyungc, mv baac oix zuqc hiuv duqv mbuo nyei lingh wuonh gengh duqv njoux. Weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh naaiv, mbuo mv zeiz njoux mbuo baamh mienh nyei sin oc, mv baac mbuo oix njoux lingh wuonh nyei jauv. Hnangv naaiv mbuo mangc mv deix jauv naaiv se gengh gamh nziex nyei. Tin-Hungh hnangv naaiv nor paaiv Noyaa. Noyaa yaac ei jienv zoux nzengc. Ei jienv zoux nzengc. Ih zanc mbuo ei jienv mbuo Ging-Sou zoux deix nyei fai mienh muoz-doic? Yie hnamv daaih meih mbuo zoux nyei oc, meih mbuo zoux nyei. Yie ganh yaac zoux mv gaengh nzengc. Mv baac yie ziangh hoc jienv zoux jienv mingh, gox jienv mingh, mbuo zuqc aengx hoqc, aengx hnamv, aengx sienx fim naaiv, mbuo zuqc aengx faaux deix. Zinh ndaangc lunx nyei ziangh hoc yie sueih yie ganh nyei eix zoux. Mv baac ih zanc yie buatc mangc Tin-Hungh bun gauh longc jienv. Weic zuqc mbuo 50 60 mingh nyei bung naaic, mbuo mingh Tin-Hungh bung gauh fatv aqv. Mv baac mbuo lunx nyei naaic, yie kuinx mbuo maaih qaqv, maaih banh zeic, mbuo juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, mv duqv ngaengc. Jiu-baang gorngv qiemx zuqc meih zoux hnyouv, meih yaac tengx jienv zoux. Naaiv za'gengh longx haic bun mbuo, weic mbuo siec mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv oc. Noyaa gengh muangx waac haic, Tin-Hungh hnangv nor gorngv ninh yaac ei jienv zoux nzengc. Bieqc Tin Deic Douh da'7 zaang da'1 yiemc, jaa wuov kang wuov da'6, bieqc da'7 oc. Ziouv gorngv mbuox Noyaa, Meih caux meih nyei yietc biauv hmuangv doic oix zuqc bieqc nzangv aqv. Yiem naaiv lungh ndiev yie buatc kungx meih ganh hnangv zoux duqv horpc nyei hnyouv. Mienh muoz-doic, naaiv za'gengh longx gorx, mbuo haih bun Tin-Hungh gorngv, Jiex mengh aah, meih gengh zoux duqv horpc nyei hnyouv. Jiex mengh dauh, ninh gorngv zeiz nyei, zoux duqv horpc. Ninh oix mbuo zoux duqv horpc nyei hnyouv. Ih zanc mbuo maiv dauh zoux duqv horpc lorqc, mienh muoz-doic. Mbuo buatc liuz Tin-Hungh mbuo naaiv hoqc zoux. Maiv hoqc zoux duqv yietc nzunc zoux duqv horpc nzengc Tin-Hungh hnyouv, mv baac mbuo hoqc jiex gorn maah. Haaix jangx hnoi mbuo caux lorqc youz gorngv mbuo hoqc, hoqc jienv mingh. Mbuo manc-manc hoqc jienv mingh, maiv maaih dauh benx dunh yunh, maiv maaih dauh dunh yunh. Mbuo naaiv yietc norm horngc naaiv, yie ganh caux mbuo fih hnangv deix yietc liuz, mbuo daaih benx baamh mienh, mbuo maiv maaih dauh dunh yunh, mv baac mbuo hoqc. Tin-Hungh gorngv Noyaa zoux duqv horpc ninh, ninh haiz hneiv Noyaa, heuc Noyaa, Meih zuqc dorh jienv hmuangv doic bieqc nzangv. Mangc gaax naaiv oc. Da'feix, yiem naaiv mingh 7 hnoi hnangv, yie oix bun lungh duih mbiungc 40 hnoi 40 muonz. Yie yaac oix zorqv yie zeix daaih yiem ndau-beih maaih maengc nyei nyungc-nyungc ga'naaiv mietc nzengc. Mietc nyei leiz mienh muoz-doic, se gorngv naaiv, naaiv gengh benx hniev haic sic. Mietc nzengc oc, daix nzengc, destroy all. Naaiv fai jiex waac jiex gorngv Holocaust fai massacre. Hnangv zuqc daic, hnangv zuqc douz buov fai zuqc yunh daanc, zuqc ndau biopv jienv wetv la'bieiv mborqv waaic nzengc, daic daaih ndui daaih ndui nyei. Hnamv gaax yietc mietc naaiv nor, lungh ndiev mbuo hnamv mangc gaax camv. Mv zeiz gorngv mbuo mienh naaiv hieh zoih saeng-kuv zorpc nzoih. Liuz Noyaa mbuo njiec daaih ziouc mv buatc Tin-Hungh gorngv ga'ndiev mienh daic ndui-ndui oix zuqc njiec daaih hnangv nor fioux, mv buatc gorngv. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv ndongc naaiv camv nyei baamh mienh ndongc naaiv se nor lungh ndiev daic nzengc naaiv, mbuo hiuv duqv gorngv ndau-beih ndui jiex, ndui-ndui buangv nzengc. Hnangv naaiv mbuo mv gamh nziex fai mienh muoz-doic? Kungx Noyaa mbuo ganh hmuangv doic duqv maengc cuotv hnangv. Noyaa ziouc ei jienv Ziouv paaiv nyei waac zoux ziangx nzengc. Daaih hnangv jang gorngv nzunc oc, nyungc-nyungc nor Tin-Hungh mbuox ninh, meih oix zuqc hnangv nor gapv nzangv, gu'nyuoz meih oix zuqc nqenx zoux ziex qongx jiex qongx nyei. Zoux daaih meih oix zuqc dorh hieh zoih saeng-kuv caux jienv meih bieqc nzangv. Mbiungc-suiv imx yiem lungh ndiev wuov zanc, Noyaa duqv 600 hnyangx. Gorngv taux Aa^ndam nyei lungh ndiev, Noyaa naaic ziangh duqv 130 hnyangx hnangv. Njiec daaih mv douc naaic, hnyangx-jeiv naaic ndaauv gorngv 700, 800, 900 lengh hnyangx. Liuz njiec daaih nqa'haav mv douc naaiv, Tin-Hungh gorngv mbuo naaic ziangh duqv taux 120 hnyangx.